berantakan single aku beli dari Igo Food. Aku beli topoki pacar aku pengen aku bikin ini gede banget tapi tidak second. Aku beli topoki yang cheese 200 gram sama odin. Halo ini juga halo. Jadi ini aku mau masak topoki. Di sini ada 2 topoki, terus ini mozzarella itu mando nanti buat side dish-nya, terus di sini ada udon, terus ini ada bubuk cabai sama gochujang. Yuk kita buat. Sesuai seleranya sih, tapi biasanya ada potongnya seperti tiga. Banyak guys, pakai 2 aja.
speed keluar. Lihat nih, ada mozzarella. Tadi aku kirain topokinya bakalan keras, ternyata dia jadinya lembek banget, tapi enak. Orang Indonesia kayak perlu ditambahin cabai lagi deh, ceplusan cabai. Biar lebih mantap pedasnya, soalnya gochujangnya kurang pedas. Di mandu itu apa, sambil dicocol sausnya tteokbokki.